Chorolo, aphrangsi dak Duarbagori arat mate delimitation ateng pen Howraghat LA keparlo polling 14 bangso chingvai chingsai mate LAC jabang atum pen chingki chethan nangpo ajai mek kedeng pon thek apot chorolo. Lasi laso along neli puji abangke la porthimi akemang labangke pamuhet ta neli pulo. Patta kepi labang me-o alam lo, kemesen asai lo, lake Sixth Schedule ahavar pudang longle ahemphu ke council atum lo. Lapen rat aphan adontin methang methang alongle bangso ahakhi ke lake patta. Halaso patta kepi kepajir abang mesen lo. Sitame dak mesen voiphit tame ilitum kelang keta arve nangji abang lalo. Kopi apatta si kepi ma labang chini nangkok. Athe non kechinidun ateng pulotangte mondol atum hala voter ID, Aadhaar card hangpo, la fill up po, patta pilok mati. Tame patta pulotangte alongle doma avema, halaso ahemphu along mondol atum alongle along arjap damtang si survey dam nangji. Dei. Laso abang pu alongle pu naidun komat pensi ahoi ma, hala pu nihang anat komat pensi kachehoi ma, hala ihu amep abang selam pamita si patta pini. Sitame non abang neli kachinidun ateng ke la porthimi akemang along jitu rat aphan patta kepi ke lake mondol atum ta survey damde pin pen, adui ahoi alam chini damde pin pensi laso apatta kepi ke lake kemesen ke neli. Athe komane longle avepin tame, komane alongle tame bonaidet pulotangte komatlo lake adu kedoji. Laso apotsi lake neli kepu damji abangke lake politics a-issue chot. Labang rat aphan ahok pen lake klempi kali, aning klarsak pen lake klempi. Jongsi nanglitum rat aphan nangning klarsak pen keklempi pulotangte aphrangsi longle ahemphu mate patta nangselamdunji halaso ahemphu vek ahem pale ra alongle along mondol atum survey damtha, pun damtha, lapen sari hima la map la hiri damtha, pangthek dam pameka tha, ane patta pi. Baki heno pu nelitum APHLC pen nangkejongdun ke lahenlo. Longle ke patta kepi abang mesen lo sitame, longle patta kepi along rat aphan chongthu-et lapen politics ale join ri. Nanglitum si klem nangji abang lo, si longle phelang ke anuttin tame lake kenangsot lo, patta ke kenangsot lo sitame laso patta abang rat aphan chongthu thepin pen politics ale et thepin pen nanglitum ahok pen ina klong pen klem asonte mesenji lahenlo.